Hoy las cartas revelan un encuentro que nadie vio venir y a predecir tu futuro. La torre, un accidente que lo cambia todo. Y luego los enamorados, dos almas que el universo decidió cruzar. Y así llega a tu destino My Magic Prophecy, el BL que convirtió una predicción en amor. En tu futuro aparece el carro, que anuncia la llegada triunfal al oráculo de Jaibiel de dos estrellas de esta profecía, Jimmy y C. Con su llegada, la estrella nos revela risas y secretos que descubrirás de esta serie y conocerás a estos chicos un poco más, tanto que harán que tu corazón palpite. Pero alto, el mago te advierte. Debes suscribirte, activar la campanita, darle like y compartir esta entrevista por todos lados. Esto traerá buena fortuna a tu vida y evitará que caigas en desgracia. Y además hará que más entrevistas con tus actores y actrices favoritas de tus series favoritas lleguen a tu vida. Y el ermitaño susurra que si la abundancia te sonríe, un super gracias siempre será bien recibido. Esto hará que el universo más adelante te recompense. Prepárate porque tu destino dice que vas a amar esta entrevista. Esto es Jimmy C en el oráculo de Jaibiel. Comencemos. Hola, Hola, Latinoamérica Latinoamérica y y JBL. Yo soy Jimmy. Yo soy C. La primera, el sol que ilumina el inicio de tu camino. Cuando viste por primera vez el guión, ¿qué fue lo que más te atrajo de esta historia? การที่อินทูกับทับฟ้าได้แบบเขาเรียกว่าพูดคุยกันแบบว่าปะทะฝีปากกันครับมันเขาเรียกว่าคือบทตัวบทมันทำให้อ่านแล้วมันน่าติดตามแล้วมันก็สนุกครับผม อ๋อมีอ๋อไม่ต้อง translate เหรออ๋อโอเคเอ่อน่าจะเป็นการความ contrast ระหว่างความเชื่อครับกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องดวงเลยกับคนที่เชื่อเรื่องดวงมากๆที่จะต้องมาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีความ contrast ที่น่าสนใจแล้วก็มีความแบบมันอย่างที่เฮียจิมบอกมันปะทะฝีปากกันค่อนข้างเยอะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดึงดูดแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าบทมันน่าสนใจมากขึ้นครับ La luna revela luces y sombras. ¿Qué es lo que más te gusta de tu personaje y qué es lo que menos disfrutaste de él? สิ่งที่ชอบในตัวทับฟ้าคือเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงแล้วเขาก็เข้าใจในความเป็นมนุษย์เยอะมากๆครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเทคแคร์แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยอาจจะด้วยอาชีพเขาที่เป็นหมออยู่แล้วด้วยใช่ครับก็นี่เป็นแล้วก็เป็นด้วยความเป็นพี่ชายคนโตก็เลยต้องมีความรับผิดชอบเยอะความเป็นผู้ใหญ่สูงใช่แล้วแต่สิ่งที่ไม่ชอบในตัวเขาน่าจะเป็นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวค่อนข้างเยอะครับเป็นคนที่จะฟังคนอื่นยากเพราะว่าการที่เขาจะรับฟังใครสักคนหนึ่งคนนั้นจะต้องมีเหตุผลกับเขามากเลยพอสมควรเลยที่เขาเป็นคนที่เวลาที่จะคุยอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะตัดอิโมชันไปค่อนข้างเยอะก็เลยใช่ครับนี่เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นข้อบกพร่องของตัวเขาถ้าของซีคิดว่าผมชอบความแข็งแกร่งของอินทูที่เขาสามารถยืนด้วยตัวคนเดียวได้แล้วคือเอาจริงๆสิ่งที่เขาเจอมันค่อนข้างหนักหน่วงมากๆแต่ว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันแล้วก็พยายามเดินต่อไปเรื่อยๆครับก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบในตัวเขาในความเข้มแข็งของเขาใช่ครับ ไม่ชอบด้วย อ๋อไม่ชอบด้วยสิ่งที่ไม่ชอบน่าจะเป็นความการน่าจะไม่โอ้สิ่งที่ไม่ชอบของอินทูเหรอน่าจะมีเป็นความดื้อของเขาครับความดื้อในบางจังหวะที่บางทีเราควรจะฟังแต่เราไม่ฟังเรากับดื้อใช่ครับ La rueda de la fortuna gira inesperadamente. ¿Hay alguna escena particularmente desafiante o emotiva de My Magic Prophecy que todavía recuerdes vívidamente?
คือทุกคนก็จะน่าจะถ้าดูไป5 EP แล้วอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีฉากที่ต้องใช้อารมณ์อิโมชันค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าซีนที่ผมต้องใช้เขาเรียกว่าเขาต้องใช้อิโมชันมากกว่าที่ตัวเองเคยทำมาทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในการแสดงด้วยตอนนี้มันยังไม่ถึงมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยไปแตะจุดนั้นแล้วก็ได้ไปแตะจุดนั้นที่เรื่องนี้ครับแต่ว่ายังไม่ถึงผมว่ามันยากในคนละแบบในแต่ละซีนแต่ถ้ายากที่สุดน่าจะยังมาไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ EP ท้ายๆใช่ซึ่งพูดไม่ได้แต่ว่าถามว่าทุกๆ EP ที่ตัวอินโทรมันต้องเล่นออกมาคือแบบผมรู้สึกว่ามันแอบยากสำหรับผมในช่วงแรกๆเหมือนกันเพราะว่ามันโอ้โหแต่ละอารมณ์คือบางอารมณ์หรือบางความรู้สึกหรือบางประสบการณ์เรายังไม่เคยมีมาก่อนเลยซึ่งเราเองจะเล่นยังไงให้คนดูที่เขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วอ่ะเข้าใจในตัวละครจริงๆว่าเขารู้สึกอย่างนี้จริงๆอันนี้ค่อนข้างยากก็ถ้าท้าทายก็ EP ล่าสุดก็ท้าทายครับ EP 5 ตอนจบที่เป็นฉากที่เป็นฉากจบนี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างยากเหมือนกันพอหลังจากที่เล่นแล้วก็รู้สึกว่าก็หมดแรงไปเลยใช่ครับผมเพราะว่ามันผนวกกับหลายอารมณ์ด้วยครับหลายอารมณ์ El juicio te invita a mirarte a ti mismo. Si tuvieras que elegir, ¿qué carta del tarot te representa mejor a ti o a tu personaje? So with my maybe the moon card เพราะมันมีความคลุมเครือแต่ว่าสุดท้ายแล้วความจริงมันจะเปิดเผยก็ตรงกับตัวอินทูมากๆเพราะว่ามันมีความแบบคืออินทูมันเป็นคนที่ค่อนข้างอินโทรเวิร์ตมากๆด้วยที่เขามีปมหลายๆอย่างที่เขาเวลาเจอใครแล้วเขาจะเห็นนิมิตของคนนั้นคือเห็นว่าคนนี้จะเกิดอันตรายเขาเลยมีความแบบระแวดระวังแล้วมันก็ represent ได้ดีมากๆคือจริงๆคือตัว The Moon เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของอินเลยใช่ครับอินก็คือพระจันทร์ด้วยนี่แหละครับอินที่ได้ยินมาอินทูใช่ครับเอาจริงๆเลยคือผมไม่มีความรู้ด้านไพ่ทาโร่เลยจนถึงตอนนี้เพราะว่าผมเลยไม่สามารถที่จะผมเลยบอกไม่ได้จริงๆว่าทับฟ้าเนี่ยคือไพ่ใบไหนเพราะว่าคือผมจะไม่แตะเรื่องนี้เลยเพราะว่าด้วยถ้าผมตั้งปฏิญาณไว้ว่าเรื่องนี้ผมจะไม่พยายามจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้มากเพราะว่าถ้ารู้เยอะเวลาไปเล่นโตทับฟ้าแล้วเราจะเล่นไม่เชื่อมันจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยน่าจะเป็นข้อดีของตัวเองที่เฮ้ยเราไม่พยายามไม่รู้เรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดแต่ว่าเท่าที่เหมือนกับเท่าที่ทีมงานหรือว่าคนอื่นๆพูดมาเหมือนทับว่าผมก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าทับฟ้าคือเหมือนไพ่ที่ชื่อว่าเดอะซันมากที่สุดแต่ว่าผมก็ไม่รู้ผมก็ I have no reason why but I have not been I have not have any knowledge about the tarot card yes มันเป็นความแบบฟีลแบบกระจ่างใสความโปร่งใสแล้วกันครับความโปร่งใส El sumo sacerdote comparte su sabiduría. ¿Qué lecciones esperas que el público aprenda después de ver esta serie? อย่างแรกเลยผมอยากให้ทุกคนแบบว่าจงเคารพความเชื่อแล้วก็ความคิดเห็นของฝั่งตรงข้ามคนที่เขาคิดไม่เห็นกับคนที่เขาเชื่อที่ไม่เหมือนกับคุณแล้วก็คนที่เขาประสบการณ์บางอย่างที่เขาไม่เหมือนกับคุณเขาก็มีทางของเขาแล้วก็จง respect เขาของผมหมอผู้ชมได้เรียนรู้อะไรผมว่ามันทำให้คนดูเขากลับไปคิดเขาเรียกว่าอะไรแค่เกี่ยวกับความเป็นแฟมิลี่มากขึ้นนะครับความเป็นครอบครัวใช่ครับแล้วก็คือบางทีเราอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแบบบางทีเรามีเรื่องที่ต้องโฟกัสมากมายแต่ว่า
สุดท้ายแล้วผมแค่สิ่งเหล่านี้แหละน่าจะให้กับคนดูได้เยอะเพราะเรื่องครอบครัว เพราะว่าบางทีผมเองเป็นคนที่ค่อนข้างติดครอบครัวก็จะให้ความสำคัญกับที่บ้านมากๆใช่ครับพอเราเห็นว่าตัวอินทัวเขาไม่มีครอบครัวแล้วเขาต้องพยายามยืนด้วยตัวคนเดียวมันหนักพอสมควรใช่ครับ แล้วก็เรื่องแนวคิดแบบความต่างกัน คือด้วยความต่างระหว่างความเชื่อด้วยครับ คือเอาจริงๆมันยากมากๆเลยที่สองคนที่มีความเชื่อที่ต่างกันเนี่ย เราต้องมาอยู่ด้วยกันมันยากมากๆ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มที่จะปรับกัน ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วถ้าเรายอมลดทิฐิลงเชื่อฟังกัน ค่อยๆคุยผมว่ามันจะไปกันได้ครับผมก็เรื่องนี้ผมว่าน่าจะให้อะไรได้เยอะครับ La emperatriz trae identidad y creación. Si el destino te regala un nombre en español, ¿cuál escogerías? Y si pudieras, ¿qué nombre en español le pondrías a Abortion? Do you have any choices for me? ¿Tienen opciones? Yes. Okay, give me some. Okay, one name that we think we is Julian. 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 It seems like durian in Thailand. ทุเรียน เหมือนทุเรียน Julian. Julian, yes. Julian. But in Ah. Spanish is Julian. Julian. Julian Anything? Otro. Otro muchachos. Díganle Sebastián, ese me gusta. Other name is Sebastian. Sebastian Oh, quite interesting. Sebastian But it remind me into the Little Mermaid. Oh yeah Little Mermaid Ah, Sebastian. la sirenita, Sebastián. El cangrejo. Yes. So maybe last one. I think. Otro. El de Andrés. A tiempo no. Otro. Juan ¿Cuál? Felipe. Felipe. Ah. Yeah, I think that one. Felipe. Okay. No me gusta. How to say ocean in Spanish Océano. Oh, well. We have two words. Océano or mar. Mar Mar. Yes. Oceano I think Yes, Oceano Okay. Mariano, maybe. Is my Yeah. Latin name. Yes. There's Mariano. Mariano Mariano So okay next time let our fan tell me Mariano Okay. And okay sorry Mariano would you like to give to Abortion your son? What Spanish name? yeah I have no idea. I don't know Spanish, so I have no idea. No sé. Aguacate. Okay. Aguacate. avocate Yes. Aguacate is avocado in Spanish. Avocado. Aguacate. avocate okay good one Sounds like Japanese. Sounds like Japanese. avocate El mundo abre nuevas puertas. Durante tus fan meeting en Brasil y México, ¿hubo algún choque cultural o sorpresa que te haya dejado una marca especial? I think the first one is you guys love to sing a lot, right? Yeah. That's my because maybe Mexico City when we arrive in the airport and you guys sing. You guys sing in the airport. Really loud. Yeah, that is my
culture shock for me. Yeah, I think like you got like people, Brazil people and Mexico people have like many energy, have many power to like cheer up, and I was like, wow, how like where did they get that energy from? Like when I'm singing and they sing out very loud until like I can't hear in my earbud. When I sing and I didn't hear my voice because I hear like their voice get into my microphone. So that is a shock one. Yeah. But I really like it. I really like it. Yeah, that's cute too. Bienvenidos al oráculo de Jaibiel, donde las cartas deciden. Hoy el destino abre su mazo y susurra secretos. Barajamos las cartas del tarot y dejemos que hablen. Jimmy C deberán tomar una carta al azar y en cada una se esconde un grupo secreto del oráculo. La carta que elijan revelará el desafío que el destino les ha preparado. 7. Esta carta representa una frase en español que deberás decir con mucho amor. Le pregunté al tarot por mi destino y todas las cartas me llevaron a ti. Okay. Ok. Le pregunté Le pregunté al tarot al tarot por mi por mi destino. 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 Ujú. Destino. Y todas Y todas las cartas las cartas me me llevaron llevaron a ti. a ti. Okay, I will try. Le pregunté al tarot por mi destino y todas las cartas me llevaron a ti. 9. Esta carta representa nuevos retos y un trabalenguas probablemente te haga sudar, pero al final la victoria te llevarás. 3 brujos trashumanantes trastabillaban entre trastos trazando triquiñuelas trasnochadas mientras truenan truenos tremendamente tristes. I'll try my best. Es bellísimo. Oh, Repeat after me. okay. 3 brujos 3 brujos trashumantes trashumantes trastabillan trastabillan entre trastos entre trastos trazando trazando triquiñuelas trasnochadas trasnochadas mientras truenan truenan truenos truenos tremendamente tristes. tristes. Ok, Okay. es 3 brujos trashumantes trastabillaban entre trastos trazando triquiñuelas trasnochadas mientras truenan truenos tremendamente tristes. Oh my god, okay. Tres Yo brujos trashumantes trastabillan entre trastos trazando triquiñuelas trasnochadas mientras truenan truenos tremendamente tristes. Oh. Nice. El sol brilla en el mazo, símbolo de alegría y gratitud. Jimmy C tienen un mensaje lleno de luz para sus fans. So, and the first one, I want to say thank you for you guys to any support, and let's keep in touch for the My Magic Prophecy. It's 5 EP left that have so many things you guys to watch it, and we wanna have to say thank you for at the past that we met each other,
from Mexico and or in Brazil, you guys make me have some fun a lot, and I hope to see you guys again. Thank you. And thank you for all the fans that supporting. And I really like Mexico and Brazil. We got a lot of experience there. I have special memories, and I would like to visit there again if I have an opportunity to go there, because I like a vibe when they cheer up and they singing. I really love people who sing together with us, and especially in Mexico and Brazil, it's very touched me a lot, because Thai words, it's hard to sing. Thai words hard to sing, and you also can do it. So yeah, I really love you guys, and I also will produce some good and quality series for all of you, for all the people that watching our series, to receive a good thing and have a energy to go to work again. And yeah, I will also support all of you guys too. And thank you. Okay, 1 2 3 Hola, Latinoamérica y JBL. Gracias por apoyarme. Les quiero. Adiós. Thank you guys. Thank you for so being here. much. Thank you very much Thank for you. having all of us here. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye.